ukuba buyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Masithabathe ithuba ke bazalwane siyibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke nisibukeleyo nekuzo. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleyo nekuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam Ndingisihle Bonani ke andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Bawo masibulise ke komama utata ubhuti nakosisi ontangandini ake wonke kumntu osibukeleyo nosimameleyo kwindawo abasibukele besimamele bekuzo. Mandithi igama lam ke ndingu-Anelo Wakamnguni. Sithemba ukuthi sohlala sonke ndifikele ala xesha lethu lokugoduka ba. Bawo ke phambi koba sibe kanti siyayivula inkonzo yethu yanamhlanje kule veki ke bawo singena kwiveki ke ngenxa yabantu ke noko abayilandelayo ibhola. Singena ke kule veki singena kuyo ngendaba ezimbi bawo. uJayden Adams umdlali weMamelodi Sundowns Kabuyelo kwakunye neBafana Bafana uye wasishiya ke bawo kule mpelaveki esisuka kuyo. Asazi ke bawo iinkcukacha zisathini kodwa ke ayibalekanga loo nto, kodwa ke ebalulekileyo ukuthi kubo bonke abantu abamthandayo uJayden Adams iGrootman, bazalwane uThixo abe kunye nani, uThixo nisikelele. Sigqithisa ke namazwi ovelwano bawo kwifemeli nakubantu bonke ke abasondeleyo kubo. Yange ke uThixo bazalwane angakunye nani, anigcine, anisikelele, anikwazi ukuthwala umthwalo onzima kangaka. Kwi-supporters zeBafana Bafana, kwi-supporters zeMamelodi Sundowns silahlekelwe, kodwa ke abona abantu balahlekelwe kakhulu bazalwane yifemeli yelijenjana ebesazeka kakuhle ngobuso elizweni elisuka ke ngapha bawo eMelika beyomela iSouth Africa. Ngoku besidloba apha sisithi iKorea inakwazi ukumelana nathi, bengomnye wabadlali ke lo mfo. Bazalwane ke silapho ke njengesizwe ke silapho kwezo ndaba ezimbi, kodwa ke bazalwane thina kumele ke siqhube ivangeli kaThixo. Mhlawumbi ke ngokuthi sithethe noThixo, abantu abophuka inhliziyo, uThixo uzawuzama ukusithuthuzela sikwazi nokuthuthuzela ifemeli ke ngezawuposti samane siziposta ngalo mazwi enkuthazo samane siwaposta, ukwenzele noko singabi ngathi lo mfo besingamazi. Bawo masivule ke inkonzo yethu ngomthandazo. Masicingeleni. Bawethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, ekuhlweni Thixo wethu oyingcwele, sisondela phambi kobuso bakho Thixo wethu onamandla. Sisondela phambi kobuso bakho Thixo sizithoba, sisondela phambi kobuso bakho Thixo nenhliziyo ezinzima njengesizwe Thixo wethu oyingcwele. Sisondela phambi kobuso bakho Thixo wethu sinayo nemibulelo Thixo wethu, ngoba Thixo ebunzimeni Thixo wethu nokusindeka kwenhliziyo usasigcinile singabantwana bakho Thixo wethu, nangona abanye Thixo wethu ubadlulisele kwelilandelayo Thixo wethu oyingcwele. Kodwa ke ngalo mzuzu Thixo wethu asikalibali ukuba wena unguThixo, wena Yehova Thixo wemikhosi. Ebusuku nje ke Thixo okanye ekuhlweni kunje Thixo wethu oyingcwele, sisasondela kuwe Thixo wethu, sisondela nezicelo Thixo wethu, sisondela kuwe, sisondela nemibulelo Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi sikhulile nje singaka Thixo wethu kungenxa yokuba kuvume wena Thixo wethu. Sinamava esinawo ngobomi Thixo wethu ngoba usinike ithuba wena Thixo wethu into yokuba sibu-experience ubomi ngendlela esidibana nobomi ngabo Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo, ngenxa yobusivumele Thixo wethu into yokuba sibe namava esizithathelayo apha ebomini Thixo wethu oyingcwele, sisathi Thixo enkosi Thixo wethu ngokusinika ithuba
Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo umhla nezolo Thixo wethu simane sibona siqaphela Thixo wethu into yokuba ithuba eli asizusoloko silifumana. Thixo wethu oyingcwele, umhla nezolo Thixo wethu simane sibona Thixo wethu abanye basondele kuthi, abanye babhekele, sibabonela phaa kude Thixo wethu, simane sibona uthatha ithuba kubo Thixo wethu, sishiya thina. Ngoko ke Thixo simane sithi siyabulela ngethuba sinike lona Thixo wethu oyingcwele, ngamaxa wambi Thixo wethu okanye amatyeli amaninzi Thixo wethu, ithuba sinika lona Thixo wethu ingangathi siyalinyasha Thixo wethu, singenzi okulungileyo Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo singazi into yokuba uya kulithatha nini wena Thixo wethu oyingcwele, ngoba xa ufikile Thixo sithi saphi ithuba lam Thixo wethu, akukho ukuphikiswa wena Thixo wethu oyingcwele. Xa ufikile wena uthi owakumda uphela kule ndawo, akukho ukuphikiswa Thixo wethu. Kushiyeka inkumbulo Thixo wethu ngasemva, kushiyeka Thixo wethu izinto ebezimnandi besizazi Thixo wethu emva emhlabeni, ube wena ufikile wanqonqoza, kunjalo nje ithuba lakho walithathela ngakuwe Thixo wethu oyingcwele. Thina basashiyekileyo Thixo wethu, basindileyo ekreleni Thixo wethu oyingcwele, sithi Thixo inkosi ngethuba, kodwa ke Thixo ekubuleleni kwethu ngethuba sicela Thixo usipha amandla Thixo wethu okumelana Thixo wethu nokuhendwa ngumtyholi Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo ekukwazini kwethu ukuvuka ekuseni Thixo wethu asinawo amandla apheleleyo Thixo kumelana nomtyholi Thixo wethu oyingcwele, ngoba umtyholi Thixo wethu uyakwazi ukuma asondele kuthi njengezihlobo zethu Thixo wethu, okanye umtyholi asondele kuthi ngazo zonke izinto esizithandayo Thixo, sithi sakuphaphama sivula amehlo Thixo wethu oyingcwele, sibe sesibambekile emgibeni Thixo wethu oyingcwele, kube kude ngaphambili, kube kude ngemva, uthi ufuna ukuphuma ubuqonda into yokuba ihlazo eli ndilithweleyo ndiza kumelana njani phambi kwabantu Thixo wethu oyingcwele. Ube Thixo ibingena ingathi yinto yokudlala lena Thixo wethu, sibe singene Thixo wethu ingathi yinto yexeshana Thixo wethu, kanti umtyholi Thixo wethu itrap yakhe inzulu Thixo, asiyiqondi xa singena, ingangathi yinto engenamsebenzi Thixo wethu. Le into ndiyakwazi ukuyimaneja lena, le into ayinakunitshintsha lena, ngoba mna ndiyakwazi ukuzimela. Uthi awuqhwanyaza Thixo wethu, ndandikade ndingumntu olungileyo, ndaqala le nto lena ilizothe kum, kodwa ngoku andikwazi ukuphuma kuyo, ndithi ndilele ndivuke ndinqanqathekele yona Thixo wethu oyingcwele, ngoba umtyholi Thixo unamaqhinga Thixo wethu. Yiloo nto ke Thixo xa sisithi sibulela ithuba osinika lona, kodwa ekubuleleni kwethu ithuba osinika lona sicela amandla Thixo wethu oyingcwele okumelana nomtyholi, ngoba Thixo wethu kulula ukuthi ewe Thixo wethu, kunjalo nje kunezandla okulandelayo Thixo wethu, xa usithi ewe ndiza kuyenza le nto Thixo wethu oyingcwele. Kulula Thixo ukubona, okanye kumnandi Thixo ukubona lo mntu ucela into yokuba khawumenzele le favor encuma kuba umenzela le favor ngeli xesha, kanti ngumgibe lowo Thixo wethu oza kubetha Thixo, kuqhawuke ingalo, kuqhawuke izandla Thixo wethu, kungabikho kuphuma kuloo nto Thixo wethu. Uthi ka ubheka kasekho kwalo mntu wayumenzele lo favor Thixo wethu oyingcwele, ngoba umtyholi Thixo wethu wenza izinto ezilula Thixo wethu, zibe ngangathi zisondele entliziyweni Thixo wethu. Khasifundise ke Thixo, khasifundise ukwala Thixo wethu, xa siyibona into yokuba le into ayinabuthixo Thixo wethu oyingcwele, khasifundise ukuthi hayi Thixo wethu oyingcwele, okanye Thixo khawunyusa isibindi Thixo, ngoba ingqondo yona iyatsho ngaphakathi into yokuba le into andimelanga kuyenza, ngenxa yokuba sithanda ukuncumisa abantu Thixo wethu, sithanda ukuthandwa lihlabathi Thixo wethu oyingcwele. Simane sithi ubani xa inoqumba ndingathini, ube uyazi ngaphakathi kuwe engqondweni nasentliziyweni into yokuba kodwa le into endiyenzayo ayinabo ubuthixo, kunjalo nje iza kunifaka engxakini, kodwa ingqondo okanye kuba nje ufuna ukuthandwa ngabantu Thixo, uthi ndiza kuyenza nje elityeli linye ndingaphindi, ngoba umtyholi ke yena uyayibona into yokuba nalikroba livuleka, amane esondela athi kaloku nangoku sawuyenza kancinci le nto ingabonwa ngabantu abaninzi Thixo wethu. Kuhamba ixesha udube yiloo nto umtyholi ebekuzama yona, ubizwe ngayo Thixo wethu, kodwa wawuyiqale kancikane, athi umXhosa inqayi kakade ingena ngentlonto Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo
sicela amandla okunqanda intlonto leyo Thixo wethu ithi saqala sibe sisithi hayi andinawukwazi ukuyenza mna le nto andikhuliswanga kanje ekhaya Thixo wethu engcwele singene emigibeni Thixo wethu ngamanye amathuba singazi abazali babesixelela into yokuba mntwanam ungayenzi into ethile nasekhayeni kumane kuthetha into yokuba into ethile ayimfanelanga umuntu kodwa Thixo ngenxa yokukhula Thixo wethu nangenxa yokufuna ukuthandwa lihlabathi Thixo wethu simane singena kwezonto ukwenzele nabazali bangasiboni simane sizifihle izinto kodwa kufika umhlothile apho Thixo kuzawungena kuthiwa nalityala lenziwe ngubani kunjalo nje umzali othuke amanye bafisa iqaqa Thixo wethu ngenxa yokuba ayingomntwanam onokwenza lento Thixo wethu engcwele sibulela Thixo kusinika ithuba kodwa Thixo kusinike nikwakho ithuba kasinike isibindi Thixo sokwazi ukuthi hayi Thixo wethu ngoba ihlabathi Thixo wethu namandla lichabalala nje kungenxa yokuba abantu abatsha Thixo abakwazi ukunqandana Thixo wethu kunjalo nje abakwazi ukunqandana kude kufike nakubantu abadala sebengakwazi ukunqanda abantu babo Thixo wethu engcwele ngoko ke Thixo sisondela kuwe Thixo sisithi enkosi Thixo ngethuba kodwa ithuba lakho Thixo wethu sicela lihambe nesibindi sokuthi hayi Thixo wethu ngoba Thixo ngamanye amathuba Thixo abantu sizawuthi hayi kubo Thixo ngabantu esiboyikayo ngamanye amathuba Thixo abantu sizawuthi hayi kubo ngabantu esibathandayo Thixo wethu kodwa ngenxa yobulungisa bukaThixo nangenxa yobuthixo kwinto ekuza kumele siyenze ngelo xesha Thixo wethu ukuba awukho kuyo loo nto Thixo wethu ingcwele sithandazela into yokuba Thixo usinika amandla Thixo ukuthi le into ayindifanelanga ze kuthi Thixo nalamhlanje xa sivula le nkonzo Thixo wethu xa kusiwa ilizwi lakho Thixo wethu engcwele uvula inhliziyo zethu Thixo kwenzela ilizwi lakho lingaweli phansi Thixo wethu umnqweno Thixo kukuba abe khona nalo umnye Thixo wethu othi ndancedakala ngelizwi likaThixo elalithethiwe ngomhlothile Thixo wethu engcwele singangamanyelwa Thixo yenginginya yabantu Thixo wethu singangamanyelwa Thixo ngabantu abaninzi kodwa Thixo umnqweno kukuba lo ummameleyo Thixo wethu nokuba ngumthwalo otheni awuvayo kodwa Thixo sigqithisa umyalezo wakho ukuthi noba sekunje nje ebomini bakho kodwa uThixo ungakwicala lakho Thixo usikelele nangulo mzalwane Thixo eza kubekela ilizwi lethu lanamhlanje Thixo wethu aze athethe into Thixo ezawulwela iqela lakho Thixo wethu engcwele ukwenzele ngomso Thixo sithi elethu iqela noko linabantu Thixo wethu singathethi kangaka Thixo kanti akukho muntu uzakuguquka sikuthembile ke wena Thixo into yokuba zonke izicelo zethu yakusenzela nguYesu Kristu ngoku nakwanaphakade amen amen Bawo wethu osezulwini mani bathembo
wakho kuye uyisema kuye uyesu bazalwane masinamkele kwakhona kwicawa yabantu abangacawiyo. Bazalwane ke ngethemba into yokuba senibaxelele ke abantu ukuba icawa yabantu abangacawiyo seyiqalile. Nifika ke emveni kokuba sisanda kuyivula le nkonzo ngomthandazo. Nifika ke bazalwane abafikayo abakunye nathi, siyabulela into yokuba senikunye nathi bazalwane. Sifika ke kwelaa thuba bawo, kwelaa thuba lomnikelo. Umnikelo ke wethu bazalwane uselula nangoku ukuba ukamcofi usubscribe. Bazalwane siyacela into yokuba nicofe usubscribe, anicofi bazalwane. Abantu bayabukela, kuyatshiwo into yokuba abantu ababukelayo ngoku seyingabantu abangakamcofi usubscribe. Uba ke uyabona into yokuba noko le nkqubo kudala uyibukela, ujonge phaa into yokuba ingabe umcofile na usubscribe. Mhlawumbi kusenokwenzeka into yokuba uYouTube mhlawumbi okanye wena uye wacofa unsubscribe ngempazamo, kodwa ke qiniseka into yokuba usubscribe umcofile. Ngumnikelo wethu ke lowo. Kodwa ke uthi ke xa sowuqhubile nokucofa usubscribe ungalibali ukucofa ulike ke bazalwane, kuthiwa uyayiqhuba le nkonzo ihambe yokufika napha kwaSoshangane. Bazalwane ke ningalibali nakwindawo enihamba kuzo niqhube la nkonzo, kuthiwa yinkonzo yomlomo. Uxelela abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo yaqhuba rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu apha kuYouTube. Uyiqhutywa ke uSihle Bonani ehamba noAnele wakwamnguni. Bawo abantu ze basilinde phi bawo? Bawo bendingapha bawo eGcuwa bawo. Oh bawo, okay. Ngapha eGcuwa. Ndinqena uhleba upikoko ke. Okay bawo, okay bawo. Nqena uhleba upikoko. Bawo. Kodwa zikhona ima bawo, njengoba uza kuqhubeka lohleba yipeyaka ifoto nesuti. Hayi bawo. Bawo bebantu benibabonile upikoko pha befotile bekwesuti. Bawo nentoni ipeyaka ifoto nesuti. Bawo sekwandibona nginxiba isuti ngaphambili. Yebhuti uye inxiba isuti nje apha. Hayi bawo. Nginxiba isuti mna. Andizihambi na izinto ezikukumela nje ya. Okay bawo. Bendihleli emotweni phaa ngaphandle ndimamele umculo ke wawo ubukhaliswa phayana, ndihleli emotweni ngaphandle. Bekhalisa umculo njalo uthi ngwangwangwangwa. La mculo wawo. La mculo wesono bawo. Okay. La mculo wesono bawo bukhaliswa phayana. Mzalwane. Okay dad. Kodwa bawo besikwintente yeSmodel C phayana. Bayibiza ke bathi makhi lo. And ngiqonda intente imela ngumakhelwane. Makhelwane bawo. Bawo ndibuye ndigula bawo. Dada. Mbuye ndigula bawo. Ingxaki yakho yintoni bawo? Kangungena phaa esonweni. Yabona uba ungenile phaa esonweni buzophila bawo. Hayi bawo. Buzophila. Hayi bawo. Andingomntu esiqomqomo. Nayo abantu basazazi leziya. Noba bangaphinda benze enye andizukuya. Uzoba semotweni. Basemotweni bawo. Bawo kodwa iqotile bawo. Kodwa bawo iqotile bawo. Into ndizibone bawo sendiyokukhulula kadokotela bawo, ndithiwa iza ngentsule eyi-1 uzokuprofesa bawo, ucishe wafa. Ngicishe ndafa bawo, sendihlatywa. Kodwa ke bekumandi mani kakhulu phaya. Tata. Kodwa imizimba iyavakala yona, imizimba iyavakala.
Sifuna ukuthi ke kuMarhabe ebethembisile ubana azobukela icawe yabantu abangacawiyo ikhona ke isaqhubekeka icawe yabantu abangacawiyo. Asisiboni futhi bawo esisithembiso. Asisiboni esisithembiso sakho. Kaloku bawo bathembisile bawo. Bathembisile so ityala likubo bawo. Ewe tata. Mna ndilisusile kum. Kodwa ke bawo siyacela man Marhabe mawisile. Yonke imuntu nani ke before March ninga subscribe nithi xa niphinde nibone well icingo nibe noko senisubscribe bile yonke imuntu. Sicela silinde kule ncwadi yokubhalwa ngumvangeli uLuka isahluko sesibini ivesi leya ya37. Luka chapter 2 verse 37 emveni ke kwale yonke umuntu. Under worn out hands, you still pull me near. Dust on my knees, and I find you here. You know my name better than I do. Still I come back, still I run to you. When my heart is tired, you do not let go. When the road runs dry, you are still my home. To the mercy seat, and every fear falls at your feet. Hosanna, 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 my Hosanna, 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 my Hosanna, my table, hope in my hands, shame at the door. It can make me stand. You broke the chain, you called me free. Now every scar sings back to me. Oh, my heart is tired. You do not let go. When the road runs dry, you are still my home. I lift my face to the mercy seat, and every fear falls at your feet. Hosanna, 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 my Hosanna, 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 my Hosanna, my you are the one I call. You are the one who stays, even in the dark. You make a path of praise, lift it higher now. Let my whole soul sing. Hosanna in the valley, Hosanna to my King. Hosanna, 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 my Hosanna, Hosanna, Hosanna.
cinnamon. Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwivangeli. Hayi bawo bek announce ingoma bawo bek announce ingoma. Okay. Pa emva pha ingoma yebandla bawo, ingoma yebandla ethi Hosana bawo. Siya ke silungu ke esiyabawo, kodwa eyona nto siyaziyo bawo thina ile ithi Hosana bawo. Ake abantu ke benkonzo bayamazi uHosana into yokuba uqhutywa kangakanani, ingakumbi ke ba eziyona bawo. uHosana bawo uyabizwa. Besibiza uHosana ke bazalwane, ilizwi lethu lanamhlanje silifumane kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguLuka ngesibini kwivesi ya37. Luka chapter 2 verse 37, phantsi kwesihloko esithi uSimon noAnna. Bawo sawuqala ke phaa kuverse 36. Kwaye kukho noAnna umprofetikazi, intombi kaFanueli wesizwe sika-Ashere. Yena wayesele ekhulile kakhulu, waye ke ebehleli nendoda iminyaka 7 ethabathela ebuntombini bakhe. Waye yena engumhlolokazi ominyaka ngathi 84, obengekemki etempileni, ekhonza uThixo ngokuzila ukudla nangokukhunga ubusuku nemini. Yena wayemele kufuphi ngelo lixa, wathethela ekuyidumiseni inkosi, wayethetha ngayo kubo bonke abo babelinde ukukhululwa ngentlawulelo eYerusalem. Eli lelizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo nguYesu Kristu ngoku naphakade.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bawo Bawo siyiza kuwe ke ngoku bawo. bawo kule ndawo ke ubuso ufunde kuyo Nkosi yami. la vesi ya37 waza waphila de waba minyaka 80 engumhlolokazi. Mandi botise kuye wonke umuntu osibukeleyo nosimameleyo kwindawo abasibukele bekuzo. Nkosi yami. Ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Sibona apha uMaria noYosefu nomntwana onguYesu Tata. besiya etempileni. Badibana ke nalamaxhego namaxhegwazana. Lithi elinye lakuba ubona lisuke lidanduluke ngelizwi elikhulu Nkosi yami. xa libona isithembiso sifezekiseka. Lithi uyakumndulula ngoko umkhonzi wakho enoxolo nezinto zonke, ngoba amehlo am alubonile usindiso. Yonke ke lo ngxolo yayisenziwa lelixhego liyala noMaria kananjalo ibanjwa ulomhlolokazi. Tata. Ithi ke iBhayibhile xa icacisa lo mama ithi uhleli nendoda yakhe eliphupha lakhe iminyaka esixhenxe. Lena ke ilishumi elinesibhozo, 88 uhleli ngaphandle kwayo umlingani lo wakhe. Ngiyaqonda ba ekuhlaleni ke notata lona wekhaya babe nazo izinto xa beqala ukudibana bazicwangcise. Nkosi yami. Kwiminyaka 3 ndinqwenela ukuthi ama-esile am abe semanga, iinkamela zam zibe sezikanga. Ezinye izinto umhlawumbi zaphumelela, Tata. ezinye azaphumelela, Njalo Nkosi. kodwa apha ekungaphumelelini kwazo ezi zinto ebekhona umuntu
ebehamba nalomama ecaleni ewe tata, athi amandla komnye xa ephela athomnye kakade sibheka phaa ewe Nkosi yami, masiphathelele athi omnye nokuba ebesefuna ukutyhafa kodwa kuba kukho omnye ecaleni kwakhe Nkosi yami, abonakale ebheka phambili. Kodwa kuba ke amangomso asiwazi, Nkosi yami, kuba izinto zangomso zisithelisiwe kuthi, ewe baba, wawunqamla uThixo umda yashiyeka le ndlovukazi ihamba yodwa endleleni. ewe baba, Kwesi sixeko okanye kwaYuda abahlolokazi ibiza izinto ezingajongelwanga ntweni. Nkosi yami, Ubukwazi ukufika uthathe nezi zinto bezisetyenzelwe ngutata lapha esaphila, ewe baba, uqhubekeke uzithathe uhambe nazo. ewe baba, Ityala lomhlolokazi alizukuthethwa ngoba yinto engajongelwanga ntweni. ewe baba, Ubunofika wenze nantoni na ofuna ukuyenza emzimbeni womhlolokazi, ewe Nkosi yami, akanokwazi ukuyokumangala ngoba kuzowuthiwa nguye ozise kuwe kuba umhlolokazi ibiyinto engajongelwanga ntweni. ewe baba, Ngiyaqonda ke nalo mama umhlawumbi wayephila phakathi kweemeko ezinjalo, ewe Nkosi yami, wayephila phakathi kobomi obunjalo, wayephila phakathi kwamadoda amjonga elo hlobo, ewe baba, wayephila phakathi kwabanye abafazi abamjonga kakubi ngoba engenayo umlingane. Kodwa uThixo wamnika amandla, wamnika ubulumko, wamnika indlela yokuthi akwazi ukunyathela, akwazi ukuhamba. Bantwana bahle bedinga, nangona umhlawumbi umlingani lona engekho, ngoba ngamanye amathuba xa umhlawumbi sibona umlingani emka apha eBhayibhileni, bantwana bahle bedinga, umhlawumbi sicinga ukuthi uThixo uzokwazi ukuthi amke apha kweli khaya, bantwana bahle bedinga. Kodwa lo mama simbona, bantwana bahle bedinga, emila ngakumbi, bantwana bahle bedinga, ekumthandeni, bantwana bahle bedinga, nasekumkhonzeni uThixo. Bedinga simbona lo mama intsuku zonke, ithi iBhayibhile emini nasebusuku wayequqela okanye wayethandaza, bedinga esiya kuThixo ngokuthi azile ukudla, bedinga emane esiya kuThixo. Ayitsho umhlawumbi intoni nalena awayeyithandazela kuThixo, kodwa wayequqa even though inhliziyo yakhe ibuhlungu, bedinga engenamlingane ekhaya, bedinga, kodwa abheke kuThixo. Kodwa uthi wakuva iindaba ezilungileyo, bedinga, uthi wakuva iindaba ezingoYesu, uthi wakuva iindaba ezingomsindisi, bedinga, angakwazi ukuthi umlomo wakhe avuleke, nangona ityala lakhe belingakwazi ukuthi limameleke. Kodwa ngoku abantu bebengamjongelanga ntweni, bava iindaba zakhe okanye bava iindaba ezingovu okanye bedinga ezizobuza komthetheleli onguYesu.
into endiyiqaphelayo apha bonani ewe tata, nokuba kungakhi label ethini na nokuba ungabizwa umhlawumbi ngegama othiwa kulijonga libonakala ngathi likudonsela ezantsi isidima sakho. ewe bawo, Nokuba umhlawumbi inhlungu yakho ingayiminyaka emingakanani na uhambe ngayo, ngamanye amathuba umhlawumbi uThixo akazokuthi xa ekuvuyisa bahle bedinga akunike okanye amnike umlingani lo mntu bahle bedinga, kodwa uThixo umvuyisa ngokuthi bahle bedinga apha bahle bedinga uzowuthi wena xa unduluka bahle bedinga, kodwa uzowuthi xa unduluka umka kweli phakade bahle bedinga abo bazowuthi bashiyeke ngasemva bahle bedinga Siya uzokwazi ukuthi abathethelele aba umhlombi bazowuthi bahambele endlela ubuyihambile wena bahle bedinga abazukusafarisha njengawe bahle bedinga ngoba ukhona ngoku uzelwe nanku uyambona phambi kwakho bahle bedinga umhlombi bahle bedinga ezingxaki ubukazide udilishana nazo omama abancinci bahle bedinga abazothi baphulukane nabalingani babo apha endleleni abazokuthi bahle bedinga bahambele endlela inameva ubuyihambile wena bahle bedinga abazogqitha kule mililo ugqithe kuyo wena bahle bedinga ngoba nalusana bahle bedinga liza kukhula likwazi ukuthi libathethelele abo bangenabathetheleli bahle bedinga likwazi ukuthi ligqume imihlana yabo bahle bedinga baze likwazi ukuthi bahle bedinga abo baswela ukudla bahle bedinga ibanikeza ukudla abo bantu bahle bedinga bangenazimbadada ibanike imbadada bahle bedinga lo mzalwane ke ubulelo themba linjalo ukuthi ezi zinto mna ndidlule kuzo ngalona uzelweyo bahle bedinga ngalona uzelweyo umntana bahle bedinga ziyaphela namhlanje bahle bedinga sizowutsho namhlanje bahle bedinga umhlawumbi kwinhlungu ojongene nazo mzali bahle bedinga kwinhlungu ojongene nazo bahle bedinga umhlawumbi kufuneka ugqithe kuzo wena kuqala bahle bedinga kwenzela uYesu bahle bedinga azokwazi ukuthi asindise abo bazayo emveni kwakho bangakwazi ukuthi bahambele endlela ubuyihambile wena bawo. Sizothi nyamezela nyamezela waza waphila de waba minyaka 80 anane engumhlolokazi nawe nyamezela uphila kule ndawo Thixo akubeke kuyo ayo mistake uThixo ba akubeke kule ndawo ubeke kuyo ayo mistake uThixo akubeke kule ndawo iminyaka lena uThixo akubeke yona ngexesha elifanelekileyo uThixo nokuba akasisusanga igama obizwe ngayo kodwa abo balandela emva kwakho bana bahle bedinga bazothi bakwazi ukuthi bahambe kahle apha ebomini ngoKristu Nkosi yethu amen Amen. Sekufa
Say it with me. Zalane sinamkele siphinde sinibulise kwakhona kwicawa yabantu abangacawiyo emva phake utshindo yokuba ndiye ekhaya andisayi kufa. Silapha ke kwincwadi kaLuka ngo chapter 2. Lo mzalwane ke uthe masixhathise pha ku-37. Andizuva ngaye ke. Yena wayemele kufuphi ngelo lixa. Wathethele ekudumiseni inkosi wayethetha ngayo kube bonke abo babelinde ukukhululwa ngentlawulelo eYerusalem. Apha ke kulo Luka chapter 2 verse 37 sibaliselwa kuqala njengebetshilo lo mzalwane ndiyokuba siqala sibaliselwe ngutata uSimon, sawugqiba sibaliselwe ngalo mama uAnna waye ngumprofetikazi. Kwaba bantu ke ndiqaphela bawumnguni into yokuba abantu ngabantu ebezondelele ekulindeni umhlalo wosindiso. Ngabantu bezondelele apha ekuyiboneni inkosi, ngoba lo mfo pha njengobalisa nje ingangathi uthetha njengomuntu oxolileyo kwakufika uYesu. Kodwa eyona nto endiyiqaphelayo ingakumbi kulo mama kukuba ebengekho kude ngokayibonayo le nto. Ingangathi ke ithi kum xa njengothetha kuthi qathe into ethi ngamanye amathuba indawo linde kuyo ibalulekile. Ngoba njengoba uSimon elubonile okanye amehlo akhe elubonile usindiso, nalo umama uAnna ulubonile usindiso. Ingangathi ke bawo ndizama ukuthi akukhathaliseki nokuba ubone usindiso ngemistake. Akukhathaliseki ukuba umbone uThixo esiza kuwe okanye esiya komnye umuntu, kodwa ukuba uyambona uThixo okanye ukuba indawo okuyo kulapho uThixo azawufika khona nawe uza kumbona uThixo. Kunjalo nje ukumbona kwakho uThixo ayithi into yokuba uThixo ebesiya endaweni ethile. Bantwana bahle bakaThixo, wakho uYesu ngaphambili ukuzama ukungqina le nto endiyithethayo uba wakho uYesu wahamba wabizwa indoda ebalulekileyo kwisikhungo sikaThixo uYayiro.
bantwana abahle bakaThixo into yokuba intombi yam iyafa. Endleleni wadibana uYesu nentombi eyayinethombo legazi apho yachukumisa umqukumbelo. Umntu ozaziyo izinto ebezawuthi uYesu ebengayanga kule ntombi le, ebesiya kwaYayiro. Kodwa bazalwane, indawo kuyo ingangathi ibalulekile into yokuba usondele ncakasana kuThixo. uThixo ayingoThixo obonwa ngemistake. Xa umbonile uThixo umbonile, noma besiya kumnguni noma besiya kubani, kodwa wakumbona uThixo umbonile. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi nokuba ixesha lizawuba lide kangakanani na, kodwa wena sukuyeka ukuthandaza. Lo mfo okanye lo mama bomnguni kule minyaka imingaka engumama ongenandoda okanye obaswelekelwa ngumlingani, njengoba usitsho into yokuba umhlolokazi lo wayengenasidima, kwangekho sidingo. Kunjalo nje kwangekho sidingo into yokuba amanesiya kule cawa, ngoba nabatata becawa abanentshebende bayakwazi ukumjikela umntu ongenamthetheleli. Kodwa lo mama wazondelela ngokumane ekhunga uThixo. Ngoku bazalwane, ngoku sibona iziqhamo bantwana abahle bakaThixo. Eyona nto esiyibonayo kwaba bantu bobabini bomnguni, sibona iziqhamo zokuzondelela, zokuhlala emthandazweni, zokulinda kule ndawo ekuthiwe makalinde kuyo. Bantwana abahle bakaThixo, hayi mna ndashiywa ngumyeni ndikule cawa. Iminyaka endiyiphilileyo ngaphandle komyeni emininzi kakhulu kuneminyaka endiyiphile nomyeni, kodwa lo mama wahlala. Sekunjalo abanye abantu bebenobuya umva, ngoba ingangathi le nto kaThixo ilindisa ixesha elide. Kodwa bazalwane ekulindeni, uThixo umbonele ngebhaqo, uThixo umbone sele ngezi kuwe. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa ukubona kwakuThixo imini yakho leyo yosindiso. Mhlawumbi abanye abantu bangoSimoni bomnguni benzela into yokuba bona uThixo bengangathi uza kubo ngenxa, kodwa abona abantu abazawuncedakala ngaba bantu bangaphandle balindileyo. Bantwana abahle bakaThixo, abanye abantu bangoSimoni ingangathi izinto zilungela bona, kanti abona abantu abazawuncedakala ngabantu abalinda uThixo ekuqaleni kwendlela. Ingangathi ngoko bawumnguni akufika uThixo kuwe, yangungamkonyi uThixo, yangungamdumisa uThixo, ukwenzela abantu abangaphandle bave babone into yokuba amehlo ethu mawaguquke, ikhona into yenzekayo pha. uThixo ingangathi unceda umntu. Mhlawumbi abanye abantu bengazuyazi into yokuba uYesu ungenile kwela gumbi, uba notata ebengathethanga into yokuba uyamndulula na umkhonzi wakho enoxolo. Ngenxa yokuthetha kwelo tata akubona izinto, izithembiso zikaThixo zifezekiseka. Umama ongaphandle okanye osondeleyo wayiva le nto, wahamba wachaza indaba ezilungileyo, ngoba naye kakade ebelindele lo mhla wokusindiswa. Abantu bazalwane, mhlawumbi bazawuncedakala abantu ngenxa yokuba thina siyathetha ngoThixo. Bantwana abahle bakaThixo, abanye abantu bazawukhululeka ekulindeni kwabo ngenxa yokuba thina sithi sakubona amandla kaThixo sithethe ngazo zonke. Ungancedwa nguThixo ugqiba uvala umlomo. Ungambona uThixo wedwa ugqiba uvala umlomo. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba inkitha yabantu ayizukuncedakala, ngoba wena ucinga into yokuba uThixo wokufihlwa. Unganyanzelekanga lo tata into yokuba athethe amazwi amaninzi, kodwa ngokuthetha kwakhe uye kwavela into yokuba ukhona umama ebeyibona le nto isenzeka.
indaba zikaThixo bazalwane, indaba zikaThixo zenzela into yokuba zisasazwe. Indaba zikaThixo bazalwane zenzela into yokuba zixelelwe abanye abantu. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba baninzi abantu abaneminyaka belinda uThixo, kanti uThixo ulapha ecaleni kwabo. Abantu abadibene noThixo abathethi ngoThixo. Kwabantu ebebelindile lapha, belinde iYerusalem ngenxa yokuba lo mama umbonile uThixo, wahamba wathi ukulinda kwenu kuvuziwe namhlanje. Bazalwane, ngaba sizama ukusondeza lonto ekulindeni kwenu bazalwane. uThixo unguThixo ovuzayo. Thixo bazalwana kamlibali umuntu wakhe. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa thina kumele silinda sithandaza. Kule minyaka yonke bazalwane, kule minyaka yonke lo mama ehleli enxunguphele engazi into yokuba uzowuthethelelwa ngubani. Lo mama lo wayiqhubeka ehambisa indaba zikaThixo. Lo mama wayehleli ezila ukudla. Lo mama wayehleli edumisa uThixo. Lo abantu abangamthembanga uThixo bamane bejonga lo mama into yokuba lo mama lona ingakathi ininzi into emlahlekeleyo, kodwa xa simbukele lo mama usamthanda uThixo. Banye abantu bawumnguni, ingakumbi ke abantu abatsha kanye abantu abasakhulayo, izinto bazibona kubantu abaphambi kwabo. Into yokuba indlela ehanjwayo yile. Ukuba abantu bahamba phambi kwabantu bawumnguni banoyeka ukukhonza uThixo, bonke abezemva kwethu bayayeka okanye abazuyiqala nokuyiqala lo ndlela, ngoba bayibonanga into yokuba le yindlela ehanjwayo. Lo mama ngumzekelo into yokuba abantu kufuneke beme endaweni yabo okanye bemenyanisweni ukwenzela abantu babone into yokuba noma ulinde ixesha elingakanani na, uThixo uyaphendula. Xa umntu ne-experience mnguni engakwazi ukulinda, abantu abahle nje yonke into bayayicingela, into yokubiza uphuma ekuqaleni, bazayibona into yokuba naba bantu esijonge kubo nabo bayancama. Le nto esiyicingayo into yokuba ayizukulunga ke ngenyaniso. Bazalwane, kodwa abantu abathembele kuThixo, abantu abakhule behamba uThixo, kunjalo nje abamyeka uThixo endleleni, banika nathi inkuthazo into yokuba le indlela iyahambeka. Ngoba endleleni bawumnguni zininzi izinto ezikhubekisa abantu bawe endleleni, zininzi izinto ezikhupha abantu emoyeni. Umuntu akhetha ukuhlala phantsi, kodwa xa bekhona abantu abafana noSimon kwakunye nalo mama uAna, uthi umuntu sele uyile bawumnguni avuthulule aye phambili, ngoba ubabonile abantu abadala kunaye bencedwa uThixo. Bazalwane, eyona nto endizama ukuyicenga namhlanje okanye eyona nto endizama ukuyicengela bawumnguni kukuba wena mntu osombonile uThixo, wena mntu omaziyo uThixo into yokuba unguThixo olindwayo, ungayeki ukulinda uThixo. Ngoba bazalwane, ukuba ninoyeka ukulinda uThixo, inganinzi into enomoshakala. Bantwana abahle bakaThixo, abanye abantwana mhlawumbi bawumnguni bebuya ekuseni nje bebengenawubuya nokubuya, ngoba abazali bancamile, kunjalo nje bayeka ukuthandaza, kodwa bebuya nje ekuseni kungenxa yokuba bakhona abantu abadala abangekamncami okanye abasalindileyo into yokuba uThixo uza kundivuza nam ngenye imini. Abazali ningancami uThixo, ngoba mhlawumbi njengoba ihlabathi nje ingangathi ikhona into enokulunga, kungenxa yokuba imithandazo yabantu abakhulu isaqhuba, kunjalo nje isakhuthela inkitha yabantwana. Abanye mhlawumbi bathandazelwa ngoomakhelwane. Bantwana abahle bakaThixo bephuncuka nje kwinto abaphuncuka kuzo, kusekho abantu abathemba uThixo. Bazali ningalibali
okanye ningayeki ukumthemba uThixo, ngoba uThixo ngemini efanelekileyo uza kuzibonakalisa kuni uThixo. Khathaliseki ke bazalwane noba uvele njani uThixo, kodwa uThixo kuvela kuni niza kumbona uThixo. Ndiye kuba namhlanje le mini le yokukhululwa kwethu nisikelele uThixo bazalwane, nithamsanqelise ilizwi lenkosi elivela kumnyama kubaleke. Ngasikelele uqilizwi ukufumba akushunyela uYesu Kristu okunamandla phakade. Amen. Bawo, masinikele bawo. Bawo siyacela ke kubantu abangaka subscribe
ucofe usubscribe base usubscribe ke ungacofa la qhosha like kwenzela ukuthi i-content lethu ikhule ifikelele apho thina singakwazi ukuthi sifikelele khona. Ungatsho ke uyishirishe ku-platform zonke ofumaneka kuzo zika social media, ucofe la qhosha le notification bell kwenzela ukuthi ikukhumbuze manje ukubana icawe abantu abangacawiyo iyaqala ngoku emoyeni. Kwindawo ke esihamba kuzo, kwindawo simenywa kuwo, ungabe ngumgidi, ingabe ngumtshato, ingabe zintonjana, ingabe ndibona intente ngokuba wapha ecam kwendlela tata ndibona isizini yamagqirha lapha entlombeni ke abantu abahamba intlombe. Ungatsho ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku-YouTube, ixeshwa ngulo mzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa ehamba nam. Ewe bawo, masibulele kakhulu bawo, masele sifala ke masesivala bawo, masamkele ke intsikelelo alaba ufefele Nkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke ngoku kude kunaphakade. Amen. amen. Amen, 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 Ukuba ubuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungena umuntu esiyenzele yena lecawa. Ukuba ke ubuye econferenceini wabuya ugula, lecawa bisenziwa nguwe, uyenzela abanye abantu. Masibulele bazalwane kumuntu wonke oye wasibukela kwade kwaleli thuba, kumuntu wonke oye wasimamela kwade kwaleli thuba kwindawo zonke eniye nasimamela nikuzo, nakwindawo zonke eniye nasibukela nekuzo. Masiphinde sidibane bazalwane kwicawa ezayo, icawa yabantu abangacawiyo ebeqhutywa nguSihle Bonani, engambi yedwa ehamba noAnele wakwaMboni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ingalibali ukuthanda Thixo uthandazekayo. Babayeni Babayeni ikho kuzocacisa. Kabuyelo. Yo, Papa, Two, three. Papa.